Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуракансем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Сирӗнпе Анастасия Сидорова. Республикӑри пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе халех паллаштарӑпӑр. Аталану енӗсене палӑртрӗҫ. Мастер-плана кӑҫал раштав уйӑхӗн тӗлне хатӗрлесе ҫитермелле. Пӗччен те, ҫемьепе те Чӑваш Енре тӑхӑр муниципаллӑ округра халӑх шаннӑ ҫынсемшӗн сасӑларӗҫ. Ларса кӑшт аяккине ҫеҫ пӑхмалла. Кӑмпа хӑех эпӗ кунта тет. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче вуннӑмӗш хут кӑмпа фестивалӗ иртрӗ. Чӑваш Енре Шупашкар агломерацийӗн аталанӑвӗн енӗсене палӑртрӗҫ. Мастер-плана кӑҫал раштав уйӑхӗн тӗлне хатӗрлесе ҫитермелле. 2024 ҫулта пуш уйӑхӗнче документа ҫирӗплетме палӑртнӑ. Ӗҫ планне хатӗрлес тӗлӗшпе стратегиллӗ сесси иртрӗ. Дом пӑнчӑ РФпа Урбан Про ертсе пыракан пӗрлешӗвӗн специалисчӗсемпе пӗрле хатӗрлекен мастер-плана Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ витӗм кӳрет. Документ ҫӗнӗ проектсене кун ҫути кӑтартма май парать. Республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономикине комплекслӑ аталантармалли программӑра ҫӗнӗлӗхсем пӗтӗмпех палӑрмалла, пуҫарусемпе тӗллевсене пурнӑҫлама витӗм кӳмелле. Пурнӑҫӑн ҫӗнӗ условийӗсене те шута илмелле, экспертсен шухӑшӗсене тӗпе хумалла. Пӗтӗмпех ӗҫсем пӗр-пӗринпе килӗшсе тӑмалла. Вӗсем территорипе, пахалӑхпа тата экономикӑпа ҫыхӑннӑ. Ҫирӗп йӗркесене пӑхӑнсан, пӗр-пӗринпе килӗшсе ӗҫлесен тухӑҫлӑх тени пысӑк пуласси те куҫ кӗретех. Сессире Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисене, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Ҫӗрпӳ муниципаллӑ округсене пӗрлештерекен социаллӑ сфера агломерацине экономика, инфратытӑм пайне аталантармалли сценарисене пӑхса тухрӗҫ. Паллах, эпир Шупашкар агломерацине паянхи кун ятарлӑ мастер-план туни вӑл пирӗншӗн питӗ паллӑ вырӑн, мӗншӗн тесессӗн эпир ҫак мастер-плана туса пӗтернӗ хыҫҫӑн, паллах, ҫак агломераци мӗнле аталанассине курса тӑма пултарӑпӑр хамӑр кӑна мар тата ҫакӑнта пурӑнакан ҫынсем те. Анчах та ман шутпа эпир ҫак ӗҫе туса пӗтернӗ хыҫҫӑн тӗрлӗ енлӗ проектсене пурнӑҫа кӗртнисӗр пуҫне пирӗн паллах ӗнтӗ ытти пирӗн Шупашкар Чӑваш Республикинчи пӗчӗк хуласене те аталантармалли кирлӗ меслетсем ҫакӑнтан илме пултарӑпӑр эпир. Сессине пухӑннисем бизнеса, территорисене аталантарма пулӑшмалли мерӑсене тухӑҫлӑхне ӳстерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусем тавра канашларӗҫ. Социаллӑ сферӑра пысӑк технологиллӗ медицина центрӗсене, культура, спорт комплексӗсене тата ытти объекта та хута ямалли пирки калаҫрӗҫ. Ҫаксем пӗтӗмпех муниципалитетсенче инфратытӑма ҫӗнетсе улӑштарма витӗм кӳрӗҫ. Ҫынсен пурнӑҫ шайне лайӑхлатма май паракан документ пулассине шанатпӑр. Территорисене, бизнеса аталанса вӑй илме тӗрлӗ майсем йӗркелессине пӗлсех тӑратпӑр, терӗҫ сессине хутшӑнакансем. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Татьяна Молокова, Павел Ритков. Шӑтӑк-путӑк ҫулпа утма ҫеҫ мар, транспортпа пыма та хӑрушӑ. Халӗ М-12 трассӑна юсаҫҫӗ. Куншӑн вара ытти ҫулсем япӑхланаҫҫӗ. Пӑрачкав тӑрӑхӗнче пурӑнакансем такӑр ҫула тинех кӗтсе илчӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Енре ҫулсене юсама тӗпрен пикеннӗ. Хальлӗхе 44 ҫухрӑмран 35-шне тикӗсленӗ. Пӑрачкав тӑрӑхӗнче ҫул хӗррисене йӗркене кӗртмелли тата тумалли тӑватӑ ҫухрӑм ҫеҫ юлнӑ. Апла пулсан ӗҫсем вӗҫленнипе пӗрех. Маларах кунта лару-тӑру япӑх тӑнӑ, ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра кӳленчӗксем нумай пулнӑ. Ку вара палӑртнӑ вырӑна вӑхӑтра ҫитме пысӑк чӑрмав туса хурать. Ҫулсем начар пулнӑран ашшӗ-амӑшӗ ачисене шкула яма хӑранӑ. Ҫавӑнпа та ӑна такӑрлатасса кунта пурӑнакансем чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Эпир ку ҫула, конечно, туса парас тесе ӗненмен те, шутламан та. Ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе ҫывӑраймастӑмӑрччӗ. Пӗтӗм грохотан чӑхшан пек мунса тӑратчӗ. Тусанӗ сывлама май ҫуккӑччӗ. Ир тухан пилӗк тӑваттӑра тоже сывлаймастӑн. Леш тӗтре карса илнӗ пек пӗтӗмпе ҫан пек шап-шурӑ тӑрать. Каҫхине ҫиччӗ саккӑрта уже каллех пӗтӗм тусан ҫан пек йӑтӑнать. Ну, ку ҫулне туса панӑшӑн, конечно, пӗтӗм чӗререн, пӗтӗм ял-йышран питӗ пысӑк тав тӑвас килет. Чӑваш Енре Каҫал тата Йӗпреҫ тӑрӑхӗсенчи ҫулсене юсамалла. Ку ӗҫсене тепӗр эрнерен пикенӗҫ. Кӑҫал Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи ҫулсене те йӗркене кӗртнӗ. Канаш хулинче вара пӗр урам юлнӑ. Ҫапах та ҫулсене пысӑк транспортсем е пӗр-пӗр йывӑр япала турттаракансем ҫӗмӗреҫҫӗ. Ҫак ҫивӗч ыйтӑва татса пама ятарлӑ вырӑнсенче транспорт йывӑрлӑхне виҫекен пунктсем пулӗҫ. Вӗсене тепӗр ҫулччен туса лартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Анна Центовская, Юрий Марков. Эрнекун авӑн уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Раҫҫейре суйлав пуҫланчӗ. Вӑл виҫӗ куна тӑсӑлчӗ. Чӑваш Енре тӑхӑр муниципаллӑ округра халӑх шаннӑ ҫынсемшӗн сасӑларӗҫ. Тӑвай тӑрӑхӗнчи суйлавҫӑсемпе Алина Сусметова тӗл пулчӗ. Тӑрмӑшри суйлав участокӗ культура ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ирхи 9 сехет пулнине пӑхмасӑрах кунта ҫын татӑлмасть. Пӗри те тепри алла бюллетень илет. Тӑрмӑш ялӗнче 25 12 номерлӗ суйлав участокӗнче хальхи хушма суйлавра икӗ округран пӗр округӗ кӑна хутшӑнать, саккӑрмӗш округ. Пурӗ вӗсем списокра 490 суйлавҫӑ. Вӗсенчен 17 проценчӗ электронлӑ майпа сасӑлать. Паян, авӑн уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче, тӑхӑр сехет тӗлне суйлавҫӑсенчен электронлӑ майпа сасӑлакансене шута илмесӗр ӗнтӗ 24 проценчӗ сасӑлама ӗлкӗрнӗ. Бюллетеньре тӑватӑ хушамат. Саккӑрмӗш суйлав округӗнчен Тӑвай тӑрӑхӗнчи депутатсен пухӑвӗн депутачӗ кам пулассине палӑртмалла килекенсен. Депутатсем халӑха пурне те кирлӗ пуль тетӗп. Пурте паллӑ ҫынсем. Хамӑра килӗшекен депутатсене суйлас тетпӗр. Суйласси кашнин тивӗҫӗ. Ҫапла палӑртаҫҫӗ хӑйсен сассине пама килнисем. Кам пӗччен, кам ҫемйипе килет участока. Ялугинсем Лева мӑнукӗпе ҫитрӗҫ. Суйлава пурин те ҫӳремелле. Эпир хамӑра хамӑр мӗнле каламалла, кӑмӑла килсе арӑмпа, внукпа паян килсе суйласа каяс терӗмӗр. Ҫавӑн пек тӗрӗс. Кашни выборах эпир ҫемьепе ҫӳретпӗр. Кӑмӑлпа хамӑр суйлава пирӗн долг темелле ӗнтӗ. Ачасем тоже вӗренсе пыччӑр тетпӗр. Мӑнукпа килтӗмӗр паян. Тӗрӗс сасӑлаҫҫӗ-и-ха, йӗркене пӑсмаҫҫӗ-и? Ҫакна сӑнавҫӑсем тишкереҫҫӗ. Эп кунта иккӗмӗш кун ларап. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем курман. Бюллетеньсене пурте тӗрӗс пӑрахаҫҫӗ. Пирӗн виҫӗ кун суйлав пырать. И кашни каҫ сакӑр сехет каҫхине ҫак бюллетеньсене пӗр пухатпӑр. Мӗн пур член комиссисем хушшинче наблюдательсем пӑхса тӑраҫҫӗ. И сейф пакетсене хуратпӑр та и сдавать тӑватпӑр мӗне сейфа. Кӑҫалхи суйлавра ҫӗнӗлӗх те пур. Дистанци мелӗпе те сасӑлама пулать. Меллӗ те, вӑхӑт та иртмест. Ҫакна Тӑрмӑшри Петровсем те палӑртаҫҫӗ. Дистанционный голосовани пирки илтсессӗнех эпир савӑнсах пуҫларӑмӑр голосовать тума. Мӗншӗн тесессӗн пирӗншӗн вӑл питӗ майлӑ пулчӗ. Килте ларса та голосовать тума пулать. Пирӗн кил вырнаҫнӑ самый ял вӗҫӗнче. И пирӗн суйлава кас пулсан пӗр икӗ ҫухрӑм утса каяс пулать. Халь ҫулӗ те инҫе ӗнтӗ, вӑхӑт та нумай иртет. Ҫавӑнпа мана хӗр голосовать онлайн этот ҫырса ҫырса хучӗ те эп питӗ савӑнтӑм. Вӑхӑт та иртмест ман, лучше акӑ ман хӗр мӗне веҫ туса парать те онлайн голосовать туса кнопка ҫеҫ пусса хурсан тӑвап. Аслӑ ӑрурисене те инҫе ҫула кӗскетме йывӑртарах. Тӗрлӗ чӑрмава пула суйлав участокне пырайманнисен кӑшт маларах шӑнкӑравласа пӗлтермелле. Эп ҫакӑнта килнӗшӗн питӗ савӑнап. Пире ҫӳреме йывӑр. Ытла та ватӑлтӑм. Мана ачасем каларӗҫ, сан патна киле пыраҫҫӗ терӗҫ. Иртнӗ суйлавра та киле килнӗ. Ҫакӑнта картишӗнче суйлаттарчӗҫ. Тӑвай тӑрӑхӗнчи Тӑрмӑш тата Кармал ялӗсенчен виҫӗ кунта суйлава 736 ҫын хутшӑннӑ. Ҫакӑ кирлин 78-а яхӑн проценчӗ шутланать. Патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ вара 121-ӗн хӑйӗн сассине панӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов. Суйлав пурне те кӑсӑклантаракан тапхӑр. Авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче пӗрлехи сасӑлав кунӗ пулчӗ. Виҫӗ кунра вара Чӑваш Республикинчи 34 лапамра хушма суйлавсем иртрӗҫ. Унта регионти вырӑнти самоуправлени органӗсен муниципаллӑ пӗрлӗхсен депутачӗсене палӑртрӗҫ. Кун пирки суйлава халалланӑ брифингра каларӗҫ. Суйлав яланах ҫӗршывӑн обществӑпа политика пурнӑҫӗнчи чи пысӑк пулӑмсен шутӗнче пулнӑ. Чӑваш Республикинче суйлава Улатӑр хулинче, Элӗк, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Вӑрмар, Шупашкар, Етӗрне тата Тӑвай муниципаллӑ округӗсенче ирттерчӗҫ. Унта вырӑнта регистрациленсе пурӑнакансем хутшӑнчӗҫ. Эпир тӑхӑр муниципаллӑ округра 15 депутата суйларӑмӑр. Вӗсем хушшинче вуниккӗшӗ Единая Россия партин представителӗсем, иккӗшӗ Справедливая Россия за правду депутачӗсем тата пӗр депутат хӑйне тӑратнӑ кандидат пулнӑ. Калас пулать, суйлава сӑнавҫӑсем нумай хутшӑннӑ, пурӗ 132 сӑнавҫӑ. Кашни суйлав участокӗнче видеокамерӑсем пулнӑ. Суйлав законлӑ килӗшӳллӗн иртсе кайнӑ, пӑтӑрмахсем, кӑлтӑксем пулман. Чӑваш Енре кӑҫал пуҫласа дистанци мелӗпе суйлава хутшӑнма май пулчӗ. Онлайн мелӗпе сасӑлас тесен суйлавҫӑн чи малтанах патшалӑх пулӑшӑвӗ портала ҫырӑнни пулмалла. Вӑл ҫук пулсан нумай функциллӗ центрта, банкра, территори уйрӑмӗнче регистрациленмелле. Ун хыҫҫӑн патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ электронлӑ майпа суйлама кӑмӑл туни ҫинчен ыйтса заявлени ҫырмалла пулнӑ. Учтены ЦИК России текен хыпар килни суйлава электронлӑ майпа хутшӑнма май пуррине кӑтартнӑ. Протоколсен 100 процентне тишкернӗ хыҫҫӑн республикӑра суйлав иртнӗ тесе йышӑннӑ, унӑн кӑтартӑвӗсем вӑйра тесе ҫирӗплетнӗ. Кӑҫал суйлав кунӗнче Раҫҫейре 25 регионта электронлӑ майпа сасӑлав усӑ курнӑ. Ҫак регионсем хушшинче Чӑваш Республикин чи пысӑк процент. Тӑхӑрвунӑ процент ытларах кам ҫав суйлава хутшӑнас текенсем хутшӑннӑ. Вӑл 2714 суйлавҫӑ. Ҫак суйлавра кӑлтӑксем тата саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем пулман. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, суйлав йӗркеллӗ иртсе кайнӑ. Пӗтӗм кандидатсем хӑйсен округӗнче ҫирӗппӗн ҫӗнтернӗ. Суйлав ӗҫ-пуҫӗ пирки Правительство ҫуртӗнче эрнесерен иртекен ларура та калаҫрӗҫ. Электронлӑ майпа усӑ курмалли суйлав формачӗ халӑха ҫӑмӑллӑх парать. Кашни суйлавҫӑ мӗнле йӗркепе сассине парассине хӑй суйласа илет. Ҫак меслет тӳрӗ халӑх влаҫӗн палли, ҫирӗплетрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Суйлава пӗтӗмпе 10 пине яхӑн суйлавҫӑ хутшӑннӑ. Калас пулсан, вӑл мӗнпур суйлавҫӑсенчен 55 проценчӗ пулать. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев, Юрий Марков. Авӑн уйӑхӗ тӗрлӗ пулӑмсемпе пуян. Чӑваш Республикин ертӳлӗхӗнче те ҫӗнӗлӗхсем пур. Малашне Федераци службин суд приставӗсен Чӑваш Енри управленийӗ ертӳҫин тилхепине Сергей Резник тытса пырӗ. Ҫынсем йывӑр лару-тӑрӑва лексен тӗрлӗ ыйтӑва татса пама тивет. Айӑпсӑр ҫынна хӳтӗлемелле, ӗҫре сиксе тухнӑ чӑрмава йӗркене кӗртмелле, саккунсене пӗлмелле. Суд тытӑмӗнче тӑрӑшакансен пулӑшӑвӗ пурнӑҫра кашниех кирлӗ пулма пултарать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫӗнӗ ертӳҫӗпе тӗл пулнӑ май тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа яланах пӗрле пурнӑҫлама хатӗр пулнине палӑртрӗ. Федераци службин суд приставӗсен Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Сергей Резник та ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫлама шантарчӗ. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче вуннӑмӗш хут кӑмпа фестивалӗ иртрӗ. Вӑл республикӑра кӑна мар, ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗнче пурӑнакансене пухрӗ. Уй-хирте, вӑрманта, пахчара мӗн ӳстересси ҫынран кӑна килмест. Кирлӗ чух хӗвелӗ хӗртсен, ҫумӑрӗ ҫусан ҫеҫ кӗр мӑнтӑр тата тутӑ пулать. Нумай пахча ҫимӗҫпе савӑнтарать. Кӑҫал вара фестивале хутшӑнакансем кӑмпа ӑҫтан тупрӗҫ-ши? Хуравне Татьяна Матросова пӗлет. Уҫланкӑра кӗвӗ сасси, тутлӑ апат шӑрши чылайччен тӑчӗ. Фестиваль конкурсран пуҫланчӗ. Кашни ҫулах унта ӑста кӑмпаҫӑсене палӑртаҫҫӗ, тулли карҫинккаллисене чыслаҫҫӗ. Кӑмпа шырассинче хама та тӗрӗслесе пӑхас терӗм. Вӑрмана кайрӑм, анчах кӑмпа тупаймарӑм. Мӗншӗн тесессӗн кӑҫал ҫанталӑка пула кӑмпасем сахал. Халӗ вара манӑн карҫинкка пушах. Кӑмпи ҫук пулсан та фестивальте ярмарка ӗҫлерӗ. Уява пухӑннисем ӑшӑ кукӑль илсе килчӗҫ, кӑмпаран пӗҫернӗ апатпа сӑйларӗҫ, вӑрманти ҫимӗҫсемпе хӑналарӗҫ. Тӗрлӗ ҫимӗҫпе тӗлӗнтернисӗр пуҫне фестивале хутшӑнакансем кӗркуннепе ҫыхӑннӑ тумсем шутласа тупнӑ. Пӗрисем кӑмпа шлепки тӑхӑннӑ пулсан, теприсем хӑмла тумӗ ӑсталанӑ. Ҫак тума эпӗ хамах турӑм. Мӗн тӑвас-ши тесе шутлатӑп. Темех тӑвас килмест. Вара хӑмла куртӑм та, вара теп хӑмла тӑхӑнса касса, кӗркунне вӗт-ха хӑмла татмалла тетӗп. Вара ҫапла хӑмла пулса килтӗм. Кӑмпа фестивалӗ ҫамрӑксемшӗн те савӑнӑҫлӑ уявсенчен пӗри. Вӑл ҫут ҫанталӑк пирӗн кил пулнине тепӗр хут аса илтерет. Кашни ҫул кӑмпа фестивалӗ питӗ кӗтетӗп. Кунта шкул ачисем питӗ хастар хутшӑнаҫҫӗ. Вӑл вӗсене ҫут ҫанталӑка упрама вӗрентет. Ҫак фестиваль, паллах, вырӑнта пурӑнакан ҫынсемшӗн пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем хастаррӑн хутшӑнаҫҫӗ кашни ҫулах, хӑйсен продукцине кӑтартаҫҫӗ. Ӑста кӑмпаҫӑсене кӑмпа хӑй шырать. Вӗсен хӑйсен вӑрттӑнлӑхӗсем пур. Ӳркенмелле мар, лармалла, кӑштӑк кӑна пӑхса илмелле айккипе. И кӑмпи хӑех вӑл эп кунта кӑмпасене уйрӑма асанне вӗрентнӗ. Ҫимелле, ҫимелли марисене. Вӑрмана асанне илсе ҫӳренӗ. Кунне икӗ раз ҫӳренӗ, кӑмпана та и ҫырлана та. Ҫут ҫанталӑк этемлӗх сӑпки. Ҫакна тӗпе хурса Чӑваш Республикинче тепӗр ҫулталӑка ҫут ҫанталӑка упрассипе тата ӑна сыхлассипе ҫыхӑнтарнӑ. 24 ҫула ҫавӑн пек ят панӑшӑн эп питӗ савӑнап. Мӗншӗн тесен эпир пурте ҫут ҫанталӑкра пурӑнатпӑр. Эпир сывлатпӑр, шыв ӗҫетпӗр, ҫак ҫӗрпе утса ҫӳретпӗр. Эпир хамӑр утнӑ хыҫҫӑн ҫак паянхи указ вӑл, ҫак тепӗр ҫул пулакан указ вӑл пирӗн ачасем валли, мӑнуксем валли тата малашлӑх пулассем валли ҫак пирӗн ҫут ҫанталӑка сыхласа хӑварма тата нумай пулӑшать тесе шутлатӑп. Ҫут ҫанталӑкран пахи ним те ҫук. Ҫавӑнпа та эпир пӗтӗмпе пӗрле пулса ҫакӑн пек уявсем ирттерсе палӑртса хамӑр ҫамрӑксене ҫак, ҫак енӗпе аталантарса пырсан, ӑнлантарса пырсан пирӗн ҫак ҫут ҫанталӑк яланах пуян пулӗ. Вӑрман вӑл пирӗн пуянлӑх, вӑрманта мӗн ӳсет, мӗн пур вӑл халӑха яланах кирлӗ пулнӑ. Ҫут ҫанталӑка упрасси кашнин тивӗҫӗ пулнине манар мар, ӑна сыхлар. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Игорь Зверев. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ пулчӗ. Ҫакӑнпа эпӗ, Анастасия Сидорова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.